Yang kita yakini bahwa hari Jumat adalah sebuah hari yang berbeda dengan hari-hari yang lainnya. Narekko wenni Juma'ni, maroa-roa tu tangkalinga masigi'e, massadda-sadda tu tangkalinga bali bolata, pada timpa i akoranna. Yang sebelumnya di malam Kamis, malam Rabu, natuju mata mutoi ro korangngero, tapi de'to gaga cinna-cinna melo katanniwi, apalagi melo timpai. Tapi nadapi matu enni Juma, engka metto seddi dorongang, nakkattai majjenne, nattuda ri sujadanna, natimpa ero korangnge. Aga ibaca? Namate essona Juma, illa waqahu Allahu min adzabil qabr. Nanatuji essona Juma dan dia menghembuskan napas terakhir di hari tersebut, jancinna Nabitta dibebaskan dari siksa kubur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Wa basysyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sadaqallahul azim. Iyanahe denre sala seddinna aya'na Puang Allahu Ta'ala nabacangekki silessuretta, silessurekki Ustaz Asri. Narekko uperhatikangngi denre wettunna ibaca aya' marajana Puang Allahu Ta'ala, samanna radde'ki pappineddinta. De'ro wissengngi pastikangngi sitongeng-tongenna, tapi yang saya lihat dari raut wajahnya ibu-ibu, silaingenni makkokkoe. Yehe makkokkoe mompo sipemeng ri nawa-nawata, makkeda, "We, de' wa bisa pannero." Yehe makkokkoe tengngerang maneng sisassakatta ri bolae. Tapi denre wettunna mangaji, subhanallah, de' kupaja gili-gili perhatikangngi radde' pappeneddinta, masalah malebbiking kiai matennang. Bahkan tomatoakku oranewe engka denre katenni pelo'na, nallupaini miso i pelo'na, nataro nyameng nasedding. Radde' nasedding pappeneddinna. Termasuk tauwe yase bola, Inarti, nallupaini ronno, makkeda ke pattajanna saliweng. Nataro radde' nyawana mangkalingai aya'-aya'na Puang Allah Ta'ala ibaca. Nappa ero aya'na, masalah malebbiking ki hadir. Nappa werekkadanna Puang Allahu Ta'ala. Riparingkalingaiyakki ri daccolitta. Begitu tenang seorang hamba dekat dengan Allah. Sehingga masalah malebbiking ki hadir, pada maddennuakki tu serekkuammengngi namakkuahi matu pappineddinta lesu lo ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Kita semua berharap kita bisa pulang dengan tenang. Makkoro denre pappineddinta nyamenna nyawata kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah malebbiking ki hadir, pada engkaki makkatuda-tudangeng di siang hari ini, di pagi hari ini menjelang siang, dalam rangka bertakziah. Akkatta simatata adalah laoki berbagi duka sibawa keluargana almarhum Lamasse bin Semmang. Pada engkani tu paddupai akkattata, nato pada engka tudang-tudang, engka balingi murusu i kaderae, engka murusu i pettangnge, dan lain-lain sebagainya. Insya Allah termasukki makkasiwiang iyehe, makkiappalang iyehe agagae. Yang kedua, masalah malebbiking ki hadir, seddi to akkattata nato pada engka ri lalenna iye onrongnge, pada loki tudang-tudang maringkalinga ada-ada assiparingerrangeng. Iya, paccobanna tudang-tudang bawang maki hega engka narapi loro, dega jaji jama-jamang. Wedding jaji curita baru mi matu iruntu. Lele, lele, lele curitai. Alhamdulillah, naengka siriaseng ceramah takziah. Yang ketiga, masalah malebbiking ki hadir, nelorettokki Nabitta sallallahu alaihi wasallam narekko to pada engka saksikangngi amateangnge makkuahe, to mala hikmah, to mala aggurung. Nasaba bagaimanapun kita pasti akan melalui hal ini. Pasti olai, cepat atau lambat. Nabaca denre silessurekki, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tidak bisa diundur sesaat, tidak bisa dipercepat sesaat. Narekko narapi toniha wettunna, maka kajajiang toniha agagae. Masalah malebbiking ki hadir, sesuai dengan oki'na Puang Allahu Ta'ala, kajajiang iyehe amateangnge lao ri silessuretta Lamasse bin Semmang. Yako yangkalinga denre umuru'na sepintas makkadaki, "Oh, macoa memenni." Di sepintas makkadaki, "Oh, umuru'na memenna." Tapi de' tu na okko kiro mala dasar makkada, "De' topa tu pale bajang iya." Apalagi paccaramai nappai 30, ai. Desa na cocok masanna-sannakka. Sideppe'ku kapang yase-ase na iya 10 taung. Siumuru muka pale. Tapi de' kana cocok masenna, de' kana cocok masenna-sennang dengan usia saya 30 tahun. Nasaba ternyata masalah malebbiking ki hadir. Namo kaluku silalona cokko, maddenne to. Tania kaluku toaimi bawang, maddenne pole ri to'na. Sini tomatoa malebbiking ki hadir. Tapi dalam kesempatan hari ini, ada satu hikmah yang sangat luar biasa, yang tentu bisa menjadi motivasi kepada kita semua. Yako yangkalinga denre informasi dari MC, beliau menghembuskan nafas terakhir tepat di hari Jumat. Semuanya kita percaya, masalah malebbiking ki hadir, makkada iyaro esso Juma hari yang spesial, lain daripada yang lain. Yako istilahna Ara'e, yako esso pertama, Yaumul Ahad, hari Ahad, Ahad asenna, idi Ogi e makkadaki Ahad. Yaumul Ahad. Yaumul Isnain, hari Senin, idi Indonesia e mabbettuang yero hari kedua. Di mappammula maddekeng esso toe. Yaumus Sulasa, bahasa Arab iyehe, bettuanna yero hari yang ketiga. Makkadaki tu idi Indonesia e hari Selasa. Yaumul Arbi'a, hari keempat. Bettuanna ro bahasa Arab ero. Makkadaki idi laogi esso Raba. Yaumul Khamis, esso kelima, makkadaki idi Ogi e Kammisi, Kamis. Sekalinna nadapi i hari yang keenam, seharusnya dalam tatanan bahasa Arab makkedai yaumus sadis, hari keenam, tapi tania iyaro yasengngi. Tania iyaro nasengngi agamae. Natellai Nabitta setelah ipanokkengngi ayat pole ri Puangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu iza nudiya lis-salati mi yaumil jum'ah." Puang Allah Ta'ala sendiri marengngi aseng. Itella'mi iyaro essoe Jum'atun. De'na na berurutan pada-pada ro na mulanna seddi, dua, tellu, eppa, lima. Tapi ritella'i Juma. Lanjut si Sabtu, ternyata lisui pemeng riasenna hari ketujuh. Ya, hari ketujuh. Ya, mettomi ro Juma ero, tidak sesuai dengan urutan, tapi diberikan nama yang spesial. Masalah malebbiking ki hadir, iyanahe yang kita yakini bahwa hari Jumat adalah sebuah hari yang berbeda dengan hari-hari yang lainnya. Engka mettoi napabbarakka Puang Allahu Ta'ala essona Juma, mappammula tamana esso Juma terhitung sejak Kamis malam, pura magaribi. Gangka labu essoe matu ri essona Juma. Itulah hari Jumat. Itegare masalah malebbiking ki hadir, narekko wenni Juma'ni, maroa-roa tu tangkalinga masigi'e, massadda-sadda tu tangkalinga bali bolata, pada timpa iya koranna. Yang sebelumnya di malam Kamis, malam Rabu, natuju mata mutoi ro korangngero, tapi de'to gaga cinna-cinna melo katanniwi, apalagi melo timpai. Tapi nadapi matu anni Juma, engka metto seddi dorongang, nakkattai majjenne, nattuda ri sujadanna, natimpa ero korangnge. Aga ibaca? Aga tabaca ko anni Juma'i? Idi mani. Ya, makkoro jolo atoranna, idi mani. Tapi ero masahoro'e pale malangngo'e ibaca adalah Yasin. Sitongenna idi mani. Tapi masalahna ko meloki ipappile, iya tongattommi je seddi malangngo'e, jadi iya tau naro gangkanna iya terru maniro ibaca. Nadapi siki matu subuh Juma, masalah malebbiking ki hadir, biasa lo massempajang subuh Juma, lain daripada yang lain. Malampe-lampe si bacana Pu Imang. Biasa na engka masengngi tellunrakangngi je sempajangnge ko subui. Di tellunrakangngi, berbeda dengan yang lain. Malampe-lampe bacana Pu Imang, engka parenta suju nabaca Pu Imang ri lalenna aya'e, sehingga sekalipun dalam keadaan salat, tette'ki pigau iyaro parentae. Mattengngangngi tetto tauwe laleng sempajang, natappa natuju iyaro aya'e parenta untuk suju, sujuki. Makkoro bateta paddupai riasengnge parenta pole ri Puangnge, masalah malebbiking ki hadir. Jangankan sedang salat, jangankan sedang okko ki galungnge, jangankan sedang mareppaki okko bottingnge, masalah malebbiking ki hadir, sementara tettoki lagi massempajang na engka parentae, maka seketika itu kita melakukannya. De' nagangka komiro, narapi siki ele Juma, masalah malebbiking ki hadir, nappitassi tanra barakka'na yero essoe. Saesa tomatoakki urasa napahangi agagae, de' napanoi bingkunna galungnge ko esso Juma'i. Saesa tomatoakki de' nalori jamanna narekko esso Juma'i. Dan banyak hal, masalah malebbiking ki hadir. Urasa sepakatni tentang hari Jumat, dan ternyata almarhum dipilih. Tania alena pueloi. Tania alena pueloi. Dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kita yakini, bahwa Puang Allah Ta'ala jellorengngi dipilih menjadi seorang hamba pilihan meninggal di hari Jumat. Ma min muslimin, napannessani Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna werekkadanna, tidaklah seorang muslim engka moi mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, namate essona Juma, illa waqahu Allahu min adzabil qabr. Nanatuji essona Juma dan dia menghembuskan napas terakhir di hari tersebut, jancinna Nabitta dibebaskan dari siksa kubur. Masalah malebbiking ki hadir, istilahna orang yang meninggal di hari Jumat tanda-tanda husnul khatimah. Yakko lisuki pole tangnga-tangngai keseharianna almarhum. Maragaro pakkasiwianna, maragaro batena maddeppe-deppe ri Puangnge, maragaro batena pijeppui parentana Puangnge, termasukkah beliau orang yang taat? Termasukkah beliau orang yang rajin beribadah? Termasukkah beliau orang soleh? Kemudian apa yang menyebabkan beliau pantas mendapatkan kemuliaan ini? Wedding jaji de' nitai matatta idi. Wedding jaji de' narapi ipahatta idi makkada, "Ah, de' toje wita. Biasa-biasa mutoje." Bahkan mungkin di penglihatan kita, masalah malebbiking ki hadir, "Ah, de' je na massempajang." Nah, di sinilah Allah menunjukkan, masalah malebbiking ki hadir, bahwa antara seorang hamba dengan Allah ada ikatan yang sangat rahasia. Ada ikatan yang sangat rahasia. Sehingga sedekat-dekatnya seorang hamba kepada Allah adalah dia yang bisa menyimpan sebuah ibadah rahasia antara dirinya dengan Allah. Yapo narekko wedding manengngi narekeng tauwe pakkasiwiatta, ya belum tentu ikhlas. Yako nita manengngi mata bali bolata iyaro pakkasiwiatta, nissengngi makkada, "Oh, ekke telluni menre tana Mekka." Nissengngi makkada makkarobai matu seddi sapi. Nissengngi makkada alena massidekka. Nissengngi makkada alena tanggung manengngi tehele'na masigie. Nissengngi, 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 nisseng maneng tauwe, nita maneng tauwe. Belum tentu bahwa kita adalah seorang yang benar-benar ahli ibadah. Masalah malebbiking ki hadir. Semakin rahasia ibadah itu, semakin dekat dari keselamatan. Masalah malebbiking ki hadir, satu hal yang kita yakini bahwa engkaro gau-gauna almarhum maladde napoji Puang Allahu Ta'ala sehingga dipilih menjadi seorang yang husnul khatimah. Sini tomatoa malebbiking ki hadir. Makkokkoe kita semuanya menyaksikan alena beliau kompi ujukna yase tidak lagi berdaya. Iyaro pale yang ngolo-ngoloi matu, icemme, iwalung, isempajangi, ini sifatnya duniawi. Iyaro pale meloe mangolo lo ri Puangnge, engkani makkokkoe menre mangolo ko Puangnge. Itu bentuknya arwah. Anu de' nitai mata, nasaba iyehe matatta e pakkakkasa lino. De' yulle mita iyaro. Menre'ni ria mangolo ko Puangnge. Aga natajeng? Natajengngi selesai yurusu iyehe ujuknae. Makanya berkewajiban kepada semua yang masih hidup, bali bolana, pegawai syara, keluarga, khususnya harus yurusu iyehe ujue. De' nacoco ite-itai. De' nacoco ibiarkan. Namo pekkoga bateta, pojiwi to mateta, de' nacoco taparakei iyehe ujuknae. Nasaba mattajeng iyaro nyawae untuk segera diurus jasadnya sampai saatnya dimasukkan ke liang lahat. Iyaro natajeng, taggattungi rekenna makkokkoe. Dalam istilah syariat, digenggam dalam genggaman Allah, natajengngi selesai urusu iyehe jasad e, uju e, sampai dimasukkan ke dalam liang lahat, nappani matu ipatuo pemeng. Dihidupkan kembali dalam dimensi yang berbeda, di alam yang berbeda. Okkoni kubburu e asenna, istilah agamana alam barzakh. Taniana lino nonroi. Satu langkah lebih duluan daripada kita, masalah malebbiking ki idi, monro maneng mopa ki he, de' pa tamenre kelas idi e. Alena sudah naik kelas, satu kelas di atas kita. Nada-ada naki, kadai lo yolo ka. Utajakko. Aja sok makkadai de' to ku melo maccio. Kinroki melo lao. Tettaki maccio. Tettai taccinrolai. Yako meloki maccinrolai lalanna makanjae, nah. Atau meki monga laleng laingnge, lesse muki ria tapi aja tamabela lesse, nasaba engka nalaleng manessa pura najelloraki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sini tomatoa malebbiking ki hadir. Iyaro kapang meloe maladde upakanessa ri lalenna kesempatangnge, iyaro pale matu ko yurusuni ujue. Dari kebiasaan yang sering kami temukan, mappammula narekko icemmeni, iyaro ko yakkani matu ujue liri onro cemmena, nalani tu keluargae kaing malebba mana malampe. Aga gunana iyaro? Passampo, pattutu pakkita, sarekkuammengngi tidak menjadi tontonan orang banyak. Nasaba bagaimanapun apa yang ada pada dirinya mayat ini, jenazah ini masih terbilang aurat. Berarti idi tau laingnge de' nawedding irita, naorani to mateta. Berarti idi makkunraie issengngi aleta, aja na tamaddeppe. Pa iyaro biasae ko ipallebbanni ro gagaero, oh, makkatuttongang maneng toi lo celle. Ipaggattang yase, oh, nagatta, nagatta, nagattang iyaro kaingngero. Apa ro melo nita? Iya kasi menre celle silalo yawa. Itutui matu itimorang makkalariang maneng silowattang. Nah, de' nawedding irita masalah malebbiking ki hadir, masih terbilang sebagai aurat. Yang itu naisuroki dipilih sebagai orang yang memandikan adalah diprioritaskan keluarga terdekat. Keluargana najolo, ko engka mo keluargana sanggupi untuk cemmei, dipilih yang sejenis. Yang sejenis jolo. Orane pale to mateta, orane to cemmei. Narekko de'na pale gaga sanggupi orane, diminta kepada keluarga almarhum yang perempuan yang semahram dengannya. Nah, itu pun yakko cemme de' to nacoco ipallusu-lusu siseng. Siapa tahu engka siri'na harus ladde isobbu masalah malebbiking ki hadir. Yang kedua, purani pale icemme, yakka situ matu nappa ipapakei. Iwalungi masalah malebbiking ki hadir, papakei kain kafan. Biasa to maladde marukka tauwe. Yappangewangi, yappangewangi. Makkeda, "De'ji namakkuatu carana tu, engka pale paddissengetta, engka issetta, engka pengalamatta." Masing-masing kita bijak bertindak, masing-masing kita bijak dalam mengambil keputusan. Rekko pale engka napura ijello untuk jamai, untuk gau iyaro gagae, taita mani bawang. De' to na mesti makkada bateta pa ipake, carata pa iola. Karena inti dari menggunakan kain kafan adalah yang penting nabukku iyaro to matewe ro tattutui auratna. Engka tau makkada napapakei jilbab jolo, napakei bajaju, engka to lipa'na, engka ro'na. Itu teknis. De' to na mesti makkua. Namo matterru'mi silapi kaing nadokoi jajini, yang penting tattutu manengngi. Apalagi melo'i matu ileleang, melo'i ipajokka lo masigie, harus itattutu. Ya, idi to mani tu makala ero maka dipapakeiwi goncingai pada modele'na bajaju. Aja na namaladde appangewangi matu ero kada de'pi gaga ro'na, de'pi gaga popo'na, de'pi gaga jilba'na. Masalah malebbiking ki hadir. Yang ketiga, purani pale matu iwalung ipalette ni lo ri masigie dengan harapan pada engka manekki iye sininna pattakziae, sininna palayat e, kita tidak sampai di sini saja. Nasaba ko gangka okkomi he, berarti untuk to tuwoemi tasidekkai. Ko gangka komi he loki bolana malayat, loki matakziah makko, berarti to tuwonami tasidekkai. Sedangkan yang saat ini yang sangat membutuhkan uluran tangan kita adalah to mateta. Alena almarhum. Bennengnge weddingngi naparingkalingaiwi saddanna lo ridi kade lo lalo ko musempajangngi. Namo 100.000 tasolokeng ko yase he, de'ga natarima almarhum. Yang diminta dan yang ditunggu-tunggu oleh almarhum adalah doa dari kita semua. Nanti narekko nakkani limanna Puang Imang, Allahu Akbar. Ya. Narekko nakkani limanna Puang Imang, Allahu Akbar, ibacani Fatihah, Allahu Akbar, ibacani salawat, Allahu Akbar, nappani marillo doa. Allahu Akbar, nappani mabbere selleng. Dikumpulkan dalam salat jenazah. Istilahna melo illo doang atau mateta masalah malebbiking ke hadir. Apa biasa tu mega patakziah, mega pelayat makko he motoro paja eganna sitinro-tinro. Tapi sekalinna ya tamaki masigi e sempajangi, dua jiji mi. Kega maneng iro laingnge saliweng mi mattajang. Mega muto matu mangantara lo kuburu, tapi ternyata de tona ya manenna iro mangantara e de na massempajang, de na maccio sempajang itu mateta. Jadi upayakan masalah malebbiking ki hadir semua yang hadir di tempat ini, ya ko de to tahalangang, accioki massempajang to mate. Makkadaki persoalanna, de je issengi Ustaz, de je nangka yolai, iyanaro gunana ro namancaji makmum tauwe. Iyanaro gunana ko mabbere jama i tauwe. Sekedar tapahadere'ni aleta okkoro tettong, itarimani masalah, irekeng naki, tama naki rekengang. Namo de gaga modala'ta. Modala'ta adalah niatta, atitta mapaccing melo doangang to matewe. Hadere'ni koro maccio mattakabbere wekka eppa, narekko de gaga tapi jeppui baca-bacana, cukup Anda mengikuti gerakan imam, irekeng naki. Tapi iyamiro denre je ro nyamenna. Takabbere pertama, Fatihah. Takabbere kedua, salawa. Kega yaseng salawa? Allahumma salli ala Muhammad. Iyanaro. Takabbere keempat, ketiga, doa. Allahumma ghfir lahu wa afihi wa'fu anhu. Bahasa Arabna iro. Laleng ati nakidi mello doangangngi, addampangangngi Puang lamasse. Yang keempat, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Selesai ini. Engka tona tu passidekkata loro tu mateta. Engka tona tu deceng, engka tona tu bokong, tapabokongangngi tu mateta. Masalah malebbiking ki hadir. Jadi accioki. Ustaz, masalahna je mappakeang makkuamaki. Ibu-ibu e jaro, ya koranewe, alhamdulillah, sudah siap aksi semua. Makkunrai mede je gaga bos sumpajang ibawai. Dalam sebuah pendapat, saya pernah menemukan, namo de tama bersumpajang ibu-ibu e misalnya yang pakai gamis panjang, yang penting tattutu ya jeta, ya ko iye mani he limatta pita he, sampai pergelangan, de namarigaga, accio ni massumpajang. Dengan posisi seperti itu. Di, wedding moto tasubbu ye limatta ilalenna jilbabta. Yako malampe-lampe jilbabta kan ilaleng mi kedo-kedo makai Allahu Akbar. Tertutup, yang terlihat hanyalah wajah. Wedding. Jadi de namancaji halangan. Nah, iyanatu kanja'na tu narekko kega-kega ki lao, pake ki pakaian yang siap digunakan untuk salat. Ya. Jadi aja nare sempajang parellui bangi reke. Bisa saja seketika taparuntuki kesempatan untuk massempajang sunnah, tappa yamba bawang, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yasengnge sempajang sunnah, masalah malebbiking ki hadir, namo dalam keadaan tudaki makkotu, wedding to tapigau. Wedding to tajama. Sebagai contoh misalna, ya. Indo anakku misalna makkokkoe, utarokko otoe. Kebetulan otoe mangolo lo wattangi. Sambil natajeng-tajekka makkohe, narekko melo massempajang sunna okko otoe, wedding ladde. Apa kebetulan ni kaderana otoe mangetto lo wattanni, massempajang tudani, sempajang sunna. Namo mappakeang makkuami tu, kan de to nassuju tauwe. Jaji niro sempajang sunna, sempajang sunna aga sanna ero, Ustaz? Salat sunnah mutlak. Sempajang sunna, melo ka massempajang sunna. Sempajang sunna aga, sempajang sunna duha. Payasangnge sempajang sunna, narekko meloki pigau'i dalam keadaan duduk, namo magalaki wedding to pigau dalam keadaan duduk. Sitengngami appalanna. Sitengngami asenna appalanna. Ketika mampu kita melakukan dengan berdiri, lalu kita memilih untuk melaksanakan dengan cara duduk, sitengngami appalanna ilolonga. Tapi engka tu ko engka sitengnga. Sitengnga tambah sitengnga tambah sitengnga, mega. Tapi ko sempajang parellu de nawedding pakkuaro. Sempajang parellu iyapa nawedding tudang tauwe narekko de memang nayullei tettong. Ya, lanjut, masalah malebbiking ki hadir. Yang keempat, itiwi to mateta lo ri kuburu'e, accioki. Ko engka mo kesempatatta, accinrolaki. Naseng Nabitta, tau massempajangingngi, tau maccinrolaingngi lo kuburu'e mendapatkan dua gunung emas. Tapoji ulawangngi, Bu? Upoji ladda. Dua gunung emas, tania dua ciccing ulawang, tania dua potto, tania dua rante, dua gunung emas yasengnge bulu battoa. Dua gunung emas, dua goppo ulawang, pappada rajanna bulu e talolongeng. Lomi massempajangi to mate, lomi maccinrolaiwi kuburu'e. Tapi de' tu tapake ri lino. De' tulle bawai lo bottingnge iye ulawangnge. Okkopi matu suruga napakokkongiki Puang Allah Ta'ala dalam bentuk pahala yang sangat berharga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, mari kita bersama-sama berdoa. Kita mengangkat kedua tangan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita minta kebaikan untuk diri kita masing-masing, dan selanjutnya kita khususkan doa untuk almarhum La Masse bin Semmang. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح La Masse bin Semmang. إليه الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي المرسلين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا حاجة إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا ميتا إلا رحمت. اللهم اغفر له وعافه واعف عنه، وأكرم نزله ووسع مدخله، واغسله بماء الثلج والبرد، ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأعذه من عذاب النار، وأدخله جنتك النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.